Léif Matbiergerinnen, léif Matbierger, mat de Biller aus dem Mount Dezember geet och fir d'Emissioun D'Gemeng Kielen informéiert d'Joer 2014 zu Enn. Wéi eng Rei aner Gemengen am Land beméie mir eis, Iech mat beweegte Biller a mat Toun iwwert d'Aktivitéiten an eiser Gemeng ze informéieren. Dës reegelméisseg Offer ass komplementar zum Internetsite an zum Gemengebuet, deen all éischte vum Mount erauskënnt, ze gesinn. Mat engem ganz bescheidene Budget versiche mir fir Iech e Maximum un Informatiounen zesummenzestellen a mir hoffen, dass Dir mat eiser Aarbecht zefridde sidd. Merci, dass Dir reegelméisseg bei eis erakuckt. Fir eventuell Verbesserungsvirschléi hu mir selbstverständlech en oppent Ouer. Am Numm vum Schäffen a Gemengerot vun der Gemeng Kielen wënschen ech Iech alles Gutts am Joer 2015, virun allem eng gutt Gesondheet an dass mir eis méiglechst oft bei dëser Geleegenheet zeréckgesinn. Dëse Gléckwënsch schléisst sech d'Equipe vun d'Gemeng Kielen informéiert vu ganzem Häerzen un. Merci alleguer a maacht et gutt! Haut treffe mer eis fir d'Licht hei zu Keespelt. Et ware vill Leit, déi gemengt hunn, déi Hal wär vill ze grouss fir esou eng Chrëschtfeier. Mee wann ech elo eng Kéier duerch de Sall kucken, gesinn ech, dass mer se awer wonnerbar gefëllt kritt hunn an dass et ganz flott dekoréiert ass an dass se sech op den Lichtenablack op alle Fall wonnerbar eegent fir esou eng Feierstonn. A well se och esou gutt gefëllt ass, ass och drop zréckzeféieren, well mer dës Joer bal 40 Umeldunge méi hunn wéi d'lescht Joer. Dat ass en Zeechen, dass déi Feierstonn hei e gewësse Succès huet. An dat freet eis natierlech ganz besonnesch, dass et Iech hei gutt gefält an dass Der dat scheinbar e bësse weidererzielt hutt. Gëtt natierlech nach esou munch Neies ze zielen. Dat eent ass virun allem op personellem Plang. Hu mer jo e Wiessel am Schäfferot gehat. De Schäffe Marc Maas ass elo nach als Schäffen hei ugetrueden. An enger hallwer Stonn gëtt de Félix Eischen am Inneministère vereedegt an dann ass hien den zweete Schäffe vun der Gemeng Kielen. A wéi sot den Här Maas gëschter esou schéin, Ech ginn dann als Schäffen dohin an da kann ech als fräie Mann erëm heem goen. Abee Marc, ech mengen du hues der deng Fräiheet verdingt, däin Asaz war exemplaresch a vun hei aus nach e grousse Merci an de Félix, deen heeschen ech dann wëllkomm an eisem Gefaangeneclub hei, oder wéi hues de dat gesinn? Voilà, dann. Hat mer nach e klenge Wiessel am Gemengerot, dee steet awer eréischt aus, well de Marc Maas huet och demissionéiert als Conseiller. Dat ass awer eréischt wierksam ab e Samschden an do réckelt dann d'Madame Anne Zeien no. Iech alleguerten nach eng Kéier ganz grousse Merci, dass Der esou zahlreich haut heihinner komm sidd, fir un dëser Feierstonn deelzehuelen. Ech soen all deenen, déi hei geschafft hunn an de Sall esou flott aménagéiert hunn, e grousse Merci an ech wënschen Iech an eis alleguerte vill Spaass. Am Numm vum Schäffen a Gemengerot, wéi all Joer, wënschen Iech schéi Chrëschtdeeg an e glécklecht neit Joer bei beschter Gesondheet, soudass mer eis nächst Joer op dëser Plaz nees alleguer erëmgesinn. Villmools Merci. Mir hunn d'lescht Joer am November 10 Joer Club Senior Kielen gefeiert. Schonn 11 Joer publizéiert de Club Senior e Programm mat vill Aktivitéiten am Buet. Eng grouss Variatioun gëtt gebueden, sief dat op sportlechem, kreativem, informativ oder kulturellem Niveau. Fit an aktiv ab 50 bleiwen ass d'Devise vun eise Club. De Club Senior ass e Treffpunkt fir al Leit aus der Gemeng an der Ëmgéigend. Fir jiddereen, deen nach aktiv am Liewen steet. Och fir gesëlleg Trëffen, fir net eleng ze bleiwen, zesummen gutt z'iessen an ze babbelen, si mer gär am Club Senior. E schéine Succès fir vill vun eis Aktivitéiten, wéi den Aquagym, Mir hunn elo 3 Coursen, de Qigong, Hand-Aarbecht-Trëff, eis Rencontre culinaire, d'Kachcours fir d'Hären, eis Rees, eis Marche all Méindes moies, mir waren nach e Méindeg zu 16. Zënter Oktober hu mir zwéi neie Cours am Programm, déi scho gutt funktionéieren, English Cours mam Alison Wilson freides um 10 Auer am Club, Danzcours mam Peggy Octave, dënschdes um véierel op 6 am Museksall. Wann dir fir déi eng oder fir aner Aktivitéit interesséiert sidd, zéckt net bei eis ze kommen oder uruffen. Coryse oder Annick, mir sinn do fir är Erwaardungen ze äntweren. E grouse Merci iech alleguer fir är Participatioun am Club. Mir wënschen iech ganz schéi Feierdeeg a fir haut e ganz schéinen Nomëtten. Haut sinn et am Ganze 94 Sportlerinnen a Sportler, deene mir d'Éier erweisen, fir déi Leeschtungen, déi si dat lescht Joer vollbruecht hunn. D'Gemeng Kielen huet de Moment 12 sportlech Aktivitéiten an dëser Gemeng. Dës Gemeng dierf sech glécklech schätzen, esou vill Sportlerinnen a Sportleren ze hunn, déi et verdéngt hunn, ausgezeechent ze ginn. De Sport leescht ee ganz groussen Déngscht an der Integratioun vun de Mënschen, déi bei eis hei wëllen en neit Doheem fannen, nei Leit kënne léieren, sech wëlle wuel fillen op där Plaz, wou si sech entscheet hunn ze liewen. Mir musse jidderengem d'Méiglechkeet ginn, sech esou gutt wéi méiglech, grad eben och duerch de Sport, bei eis zurecht ze fannen. Et fänkt bei eise Kanner well un. Haut ass et ëmsou méi wichteg, sozial Kontakter ze fannen. A mir wëssen all, wéi Kanner sinn. Kanner hu keng Virurteeler op eng aner Hautfaarf oder eng aner Nationalitéit. Wa Kanner zesumme sinn a kënnen zesumme spillen oder Sport man, spillt all. All dat anert guer keng Roll. Talent ass selbstverständlech d'Grondviraussetzung, mee dozou gehéieren awer och Disziplin, Éiergäiz an eng Zilsetzung. A virun allem de Spaass. Dir alleguerten hei investéiert ganz vill Zäit an äre Sport, well fir Erfolleg ze hunn an op déi éischt Plaz ze kommen an och do ze bleiwen, muss een Dag fir Dag trainéieren. Duerfir, léif Sportlerinne a Sportler, gitt dir haut ausgezeechent. D'Gemeng Kielen versicht Joer fir Joer de verschiddene Sportcluben hei an der Gemeng esou gutt wéi méiglech ënnert d'Äerm ze gräifen, op finanziell Aart a Weis, mee och mat der Ënnerstëtzung an de Méiglechkeeten déi si hunn. D'Sportskommissioun aus der Gemeng huet sech als Zil gesat Iech alleguerten ze beloune fir déi Efforten déi Dir déi lescht Joere gemeet hutt. Bei eis sollt Dir Iech mellen wann Dir eppes Sportleches um Häerz hutt, Froen hutt, Dir Hëllef braucht oder vläicht einfach Loscht hutt bei eis zesumme matzeschaffen. Wat géife mer man ouni Leit, déi e Comité bilden, déi eng Idee, eng Visioun hunn, eng Virstellung, wéi et soll oflafen? Déi fräiwëlleg Leit, déi sech dofir engagéieren, opfere ganz, ganz vill Zäit a Kraaft fir ze hëllefen, well ouni hiert Engagement wier et net mol méiglech iwwerhaapt kënnen als Club ze bestoen. Et dierf een net vergiessen, datt de Leit dat an hirer Fräizäit man an sech deelweis iwwer Joren, souguer Joerzéngte benevol engagéieren. Well mir dat wëllen honoréieren, hu mir lescht Joer een neie Präis agefouert, dee genee déi Leit soll éieren, déi sech iwwer Joerzéngte fräiwëlleg an ouni Méi ze scheien engagéiert hunn fir hire Club an dat bis haut. bis haut nach maachen. Et ass mir och am Numm vun der Gemeng Kielen eng grouss Éier an eng Freed fir Iech haut den Owend op dëser traditioneller Sportlerehrung ze begréissen. Eng Manifestatioun an eisem Kalenner, déi säit laangem besteet an déi d'Zil huet, eben alleguerten déi Leit, déi Sport maachen, e bëssen ze honoréieren fir déi Leeschtungen, déi se vollbruecht hunn. D'Efforte vun der Gemeng zilen natierlech an éischter Linn drop, fir jiddwereen zum Sport ze bréngen An dofir bidde mir natierlech iwwert d'Schoulwiesen an eis Infrastrukturen, haaptsächlech ronderëm de Schoulcampus, jiddwerengem Méiglechkeeten, fir sech sportlech ze betätigen. Awer mir ënnerstëtzen och eis Veräiner esou gutt wéi méiglech, fir dass een déi eenzel Talenter dann nach méi selektiv fërdere kann. Mir hu grouss Efforten, grouss Erfolleger opweises dës Joer an Dat sinn divers Landesmeeschtertitelen, déi mer ze feieren hunn, a mir hu souguer och Leit, déi op internationalem Plang Grousses Opweises hunn. An dofir sinn ech och ganz frou, haut den Owend eisen Éieregaascht, den Här Jempy Drucker. an eise Reien ze begréissen, dee säit e puer Joer och säi Wunnsëtz hei an der Gemeng Kielen huet an deen op eng exemplaresch Weis duerstellt, wat een am Sport a mam Sport erreechen a maache kann. Ech soen Iech op alle Fall schonn am Viraus villmools Merci fir déi Efforten, déi Dir d'ganz Joer maacht an Ärem Sport, an Äre Vereiner an ech wënschen Iech fir dës Saison 2015, besser gesot déi kommend Saison 2015, vill Erfolleg an dass mer de Gros vun Iech d'nächst Jar erëm op dëser Plaz zréck gesinn, mat neie Succèsen, déi Der am Laf vum Joer konnt opweises hunn. Deen elo scho bal traditionellen Adventsconcert vun der Kielener Musek war 2014 um drëtten Adventssonndeg net just eng Astëmmung op d'Chrëschtzäit, mee och d'Geleenheet fir eng duebel Première. Fir unzefänke war et den éischten Optrëtt vum neie Jugendensemble mat jonke Musikanten aus de Gemenge Kielen a Koplescht, En Ensemble deen am Hierscht lancéiert ginn ass fir déi Kleng lues a lues un déi grouss Musek erunzeféieren. Ënnert der Direktioun vum Nico Berton huet de Jugendensemble Schülerinnen a Schüler aus der Kielener UGDA Musekschoul begleet, déi, fir de Concert unzefänken, e puer Chrëschtlidder gesongen hunn. Den Adventsconcert duerno vun de Museke Kielen an Koplescht-Briddel, déi jo zënter zwee Joer hir grouss Concerten zesumme spillen, war da verbonne mat der zweeter Première vum Owend. Et war nämlech den éischte Concert ënnert der Direktioun vum neie Chef Jean-Marie Thoss. Mir hunn den Owend déi Remise de chèque, ee Scheck, deen un d'Croix-Rouge-Sektioun vun der Gemeng Kiele geet. An dee Scheck, deen ass erwirtschaft ginn am Kader vun zwou Manifestatiounen. Déi eng Manifestatioun, dat war d'Marche gourmande, jo, dräi am Fong geholl, also loosse mer soen zwee Organisateure mat dräi Manifestatiounen. Dat eent war eben d'Chancëgläichheets an d'Familljekommissioun, déi hat eng Marche gourmande organiséiert an den Dag vum Mann. A bei deenen zwou Manifestatiounen ass e gewësse Benefice erauskomm. An do derbäi gouf nach addéiert de Benefice, deen d'Kommissioun vun der, vum Environnement, d'Ëmweltkommissioun erwirtschaft hat am Kader vun hirem Elektromobilitéitsdag. Promenade gourmande, dat war schön, muss ich soen. D'Wieder war och schön, dat war virun dem Sturm. De Sturm kam eescht owes um 6 oder hallef 7, mir haten also wierklech Chance. Dat war eng gutt Occasioun fir erëm Leit zesummen zu kréien, déi sech villäicht net kannten. Scho mol mir, déi zesummen geschafft hunn, mir kannten eis net unbedingt esou gutt. Mir hunn eis kennengeléiert, mir hunn anere Leit kennengeléiert, déi Leit, déi deelgeholl hunn, hunn och anere Leit kennengeléiert. Dat war déi Occasioun och verschiddene Plazen, Plazen zu Keespelt, Meespelt, zu entdecken. Dat ass och de Sinn vun der Promenade gourmande, dass mir gesinn, an eiser Gemeng sinn schön Platzen, déi mir net unbedingt kennen. Und dat huet sich och gelohnt fir déi Croix-Rouge, déi och matgewierkt huet, fir déi Croix-Rouge Section Kielen. Bon, also am Ganzen komme mir op 1700, Promenade gourmande an Chancengleichheit, da kommen déi Suen nach vun der Mobilitéitstag an Gemeng wierkt och mat, hutt déi Somme e bisschen méi héich gemaach. Voilà. Ech wollt nëmmen soen, ech si frou, dass mir alleguer zesummen spenden des Kéier, iergendwéi symbolesch fir dat Zesummenwierken vun Leit. Merci an déi Croix-Rouge an Merci Iech alleguer. Gudden Owend alleguerten. Bon, ech mengen d'Marie-Claire huet jo schonn zum gréissten Deel et erkläert. Mir hate jo och eise Mobilitéitsdag, iwwregens och deen alleréischten, deen d'Ëmweltkommissioun an där heiter Form an der Gemeng hei organiséiert huet. Eise Montant fält net grad esou héich aus, awer wéi d'Marie-Claire jo scho gesot huet, vill kleng Schrëtt maache jo och eppes Grousses. An an deem Sënn hoffe mer, dass mer dann och esou kënne weiderfueren an hoffe mer op eng nächst Editioun dann d'nächst Joer. Villmools Merci. Mäin Zil vun eise Kommissiounen ass jo net Geld ze erwirtschaften, mee d'Zil ass eng Manifestatioun, eng eng Aktivitéit ze placéieren, déi hirer Vocatioun vun der Kommissioun gerecht gëtt an domatter e bësse Liewen op deem Niveau, wou d'Kommissioun aktiv ass, an eis Gemeng eranzebréngen. An ech mengen, dat ass Iech allen zwee ganz gutt gelongen an dofir Ganz grousse Merci. Här Buergermeeschter an allegueren, déi heibanne sinn an derzou bäigedroen hunn, dass mer iwwerhaapt den Owend hei kënne stoen. Also nach eng Kéier e ganz grouse Merci der Chancëgläichheetskommissioun, dem Environnement an der Gemeng. Also ech fannen, et ass elo vill vu klenge Schrëtt gesot ginn, mee et si scho ganz vill där klenger Schrëtt gemaach ginn, dass mir esou e schéinen an héije Scheck hei kënnen an Empfank huelen an duerfir am Numm vum Comité vun eiser Sektioun soen ech Iech alleguere Merci. A mir als Comité, mir betruechten dat do vun Iech als e Gebuertsdagsgeschenk fir déi 100 Joer vum Roude Kräiz. Dat, déi gi jo dët Joer gefeiert, nach bis uganks an dat nächst Joer eran. Déi Suen, déi ginn, déi Dir eis gitt, déi ginn op der Assemblée générale normalerweis mat engem Scheck viruginn. Et ass esou, mir froen normalerweis bei hinnen no, wat ass dat Wichtigst, wou si am dringendste Geld, mir ginn ni einfach nëmmen e Scheck dohinner, hei elo der Suen. Mir froen ëmmer, well mir hätte scho gären, dass jiddwereen, deen hei an der Gemeng eis hëlleft, dass mer Geld kréien, dass déi och wësse fir wat se geschafft hunn an eis déi Sue ginn. Also doduerch froe mir virdrun ëmmer an der Stad no, Wou ass et am dréngendsten? An da kréien, gëtt dat dann an der Assemblée gesot. An dat, dee Scheck, dee geet dann och prezis fir déi Saach, wou si dringend Geld brauchen. Mee elo fir nach kuerz iwwert d'Rout Kräiz, ech, et huet kee Wäert, dass ech elo nach do ganz vill driwwer soen. Fréier war et esou, do hunn déi meeschte Leit geduecht, d'Rout Kräiz, dat wier Bluttspenden an. Vakanzekolonie an nach e puer esou Saachen. Mee vue datt eis Gesellschaft déi lescht Joren esou immens geännert huet, et gi vill méi aarm Leit, et gi Flüchtlinge hei, vill monoparental Familljen, Kanner wou Problemer sinn an Drogen an esou weider an d'Rout Kräiz huet deene Saache Rechnung gedroen an duerfir hu si elo och vill méi e grousst Angebot. Et ass ganz interessant, wat d'Rout Kräiz haut bitt, also villeg méi wéi dat, wat et soss war. An duerfir sinn all Sue wierklech ganz dringend gebraucht. An ech soen Iech nach eng Kéier Merci a bleift esou derbei, wéi et bis elo war, an dass jiddereen esou zesummeschafft, da geet dat hei. Also grousse Merci un Iech alleguer. De Summer iwwer an am Ufank vum Schouljoer hunn d'Kanner aus der Maison Relais vu Kielen zesumme mat den Dammen an den Hären aus dem Senior Club vu Kiele fläisseg gebastelt a gebak an dës Saachen hunn si am Ufank vum Schouljoer um Bazar verkaf. An hei sinn eng, jo, eng Rei Suen zesumme komm, déi mer haut der asbl Millipap wëllen iwwerreechen. Dir waart ganz fläisseg am Summer, Dir hat spontan dee Bazar do organiséiert an et ass eng formidabel Zomm dobei rauskomm. A ganz kuerzer Zäit hat Der 1.000 Euro verdingt an haut ass deen Dag, wou Der deen un d'Associatioun Millipap iwwerreecht. Ech soen Iech am Numm vum Schäffen a Gemengerot alleguerte villmools Merci, besonnesch de Kanner an den Dammen aus dem Senior Club, déi fläisseg gebastelt hunn an d'Produite vum Bazar hiergestallt hunn, e ganz grousse Merci fir hiert Engagement an ech hoffen, dass Der nach eng Kéier esou eng flott Idee huet an da kënne mer vläicht nach eng Kéier esou eng flott Aktioun starten. Wann Der bei esou Saachen d'Gemeng Kielen als Hëllef braucht, dann zéckt net fir un eis erunzetrieden an ech ging elo d'Joffer bieden, de Scheck un d'Madame Zimmer ze iwwerreechen. D'Madame Clees an ech sinn haut als Millipap-Team haut hei a si ganz houfreg iwwert dëse formidabele Scheck. Et ass fir eis eng grouss Éier haut de Mëtteg hei zu Kielen ze sinn an der Maison de Relais an ze gesinn, wéivill dass der geschafft hutt. Ech konnt mech selwer dovunner iwwerzeegen. De 17 Oktober 2014 war hei e grousse Maart a wann ee gesäit, dass 1.000 Euro zesummekomm sinn, sinn ech immens houfreg dodriwwer, wéi vill Asaz déi ganz Kanner an hir Mataarbechter hei gewisen hunn, well mir waren 3 Stonnen hei um Maart an et sinn 1.000 Euro zesummekomm. Dat ass wonnerbar, wann ech gesinn, dass all Kanner, eist Zil ass, dass d'Kanner an Afrika och kënnen an d'Schoul goen. Do hu mer och e Wunnhaus fir Meedercher gebaut a mir hunn 13 Pëtze gebaut. Déi lescht sinn elo am November fäerdeg ginn. Do hu mer elo Fotoe geschéckt kritt a mir wäerten dës Zomm och an Afrika och warscheinlech an e Pëtz mat afléisse loossen, well dat sinn déi Leit, déi hunn dës Kéier gesot, si hätten déi alleréischte Kéier proppert Drénkwaasser gehat. Se hätte bis elo ëmmer nëmme knaschtegt Waasser, wou vum Floss komm ass a se sinn ëmmer ganz vill krank ginn. An Ech soen Iech villmools Merci fir den Asaz, villmools Merci fir Äert grousst Vertrauen fir eis kleng Organisatioun an et ass eis eng grouss Freed dee Scheck hei entgéint ze huelen. Merci Iech alleguerten.